Bái, añára foóñsi giyí, añára foóñsi giyí. Online táile ekká mati. Ei, assalamu alaikum hala, one hon farar? Mundu Sojar. Bái, one hon farar? Mundu Rekongar. Rekongar. Accá, one kiyólla aizor goi de Bangladecót? Lorai soler Bangladecót. Hoilla lorai? Ei, itara lorai gorer, añárar guli forer. Tara lorai gorer, nam dóre Rohingya. One suke hodún foijjonto manúic foijja giya, foijja fara añára mari félai de dikko. Añára así de ek dinor maze, ek raitor maze 1400 uggwá moijjé de dikko. Foijja farar modde? Foijja fara Sinabatti hoó de namot. Ji. Ingreji refugee likká tar buli hoyo, buli hoyo. Tera chiri. Ofisali tuáñr to tiya namaibo, hoyo, ar gar así tiya namage. Añárar maa baf bái boin ókkol Zaliya farar modde ehón, Safur Dip or modde, zikín onora dekór, ítara. Añára ehón Zaliya farar modde, añára ehón thaimot Zaliya fara, ziyán Safur Dip asé, Safur Dip Zaliya farar modde, zikín añárar maa baf ókkol, bái boin ókkol. Báiyain só, ítara bicí duk hoctó gorí faraiyé goi, ehón Zaliya fara hoó de eçé asé. Toi ítarallá onora sinta goró, ítara bout din uwaiccá accíl, hala haindá loiyéne. Toi macállah, Saiful báir bicí bicí cúkuriya, bicí bicí mehénnot ókkol gorér. Toi gura rait gúm no za besara. Toi Allah de onor zoza háir gorók bái, bicí kúci laiggé onor ham dekíyene. Toi please onora video share goró, in zate cúai zar hodún manúic, ítara nize sóke deikké de ek raite 150 mari félaiyé, ar raite 100 mari félaiyé, ítara nize baade muk zubani der. Sene fatte hoó de eçé Foyazi farar. Tóile ítarallá kissú hánar bebosta gorá foribó, onora bekkúne video share goríyene, ze honó uggwá bái zodi ítarallá kissú hoó suwar hánar bebosta gorí farodde dekíle beca beci meherbani óibo. Toi acá gorí onora video gán share goríba. Toi ottú zibá lombor asé, ibá óilde añí Nur Kamalor lombor. Onora ze honó ekkán ogóthon góthile añáre news ókkol di faribá, hóbora hóbori ókkol di faribá. Cúkuriya Saiful bái. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abar hoddé.